တန်ခိုးကြီးတဲ့နတ်တွေကို တိုင်တည်ပြီးတော့ ဒီမိမိတို့ဆန္ဒကို ဆိုကြရအောင်နော်။ Iddhimanto ca, iddhimanto ca ye devā, vasantātha idha sāsane, tepi amhe nurakkhantu ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe nurakkhantu ārogena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantātha idha sāsane, puññaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ.